King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete ya at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ding misterios ning Santo Rosario. Misterios king ligaya. Ing mumunang misterios king ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at uli mo sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. San Vicente Ferrer. Ipanalangin mu kami. Santisima Trinidad. Ipanalangin mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Santisimo Cristo del Perdon y Caridad. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu sa banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. San Vicente Ferrer. Ipanalangin mu kami. Santisima Trinidad. Ipanalangin mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Santisimo Cristo del Perdon y Caridad. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Espiritu Santo. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mo sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. San Vicente Ferrer. Ipanalangin mu kami. Santisima Trinidad. Ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. Santisimo Cristo del Perdon y Caridad. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king ligaya, ing pangadala na banua ning Virgen Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mo sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. San Vicente Ferrer, ipanalangin mu kami. Santisima Trinidad, ipanalangin mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Santisimo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, at iuli mu na sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. San Vicente Ferrer, ipanalangin mu kami. Santisima Trinidad, ipanalangin mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Santisimo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na, Reyna, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintulu ring nabangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ing litanya da ring banal. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. Santa Maria, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Santa Maria, kabulasan ding masakit, ipanalangin mu kami. San Jose, ibpa nang talaingat Jesus, ipanalangin mu kami. Santa Godoberta ning Noyon, Ipanalangin mu kami. Santa Virginia Centurione Braselli. Ipanalangin mu kami. Santa Marian Cope. Ipanalangin mu kami. San Sebastian ning Roma. Ipanalangin mu kami. San Roque ning Montpellier. Ipanalangin mu kami. San Carlo Borromeo. Ipanalangin mu kami. San Henry Morse. Ipanalangin mu kami. San Giuseppe Moscati. Ipanalangin mu kami. San Jose Brochero. Ipanalangin mu kami. San Peregrino. Ipanalangin mu kami. San Camilo de Lelis. Ipanalangin mu kami. San Ezequiel Moreno. Ipanalangin mu kami. San Martin de Porres. Ipanalangin mu kami. Beato Peter Donders. Ipanalangin mu kami. Ikayung sablang banal. Ipanalangin yu kami. King sablang sakit. Ginu, ikabus mu kami. King sablang salut. Ginu, ikabus mu kami. King COVID-19. Ginu, ikabus mu kami. King danup. Ginu, ikabus mu kami. King kakaluluan. Ginu, ikabus mu kami. King keyalan kapamintuan. Ginu, ikabus mu kami. King kaimutan. Ginu, ikabus mu kami. King kasakiman. Ginu, ikabus mu kami. King keyalan masabal. Ginu, ikabus mu kami. Ban mamintu kami karing yuyutus ning kapamahalan. Ginu, saupan mu kami. Ban tuki kami karing pagawa ring doktor. Ginu, saupan mu kami. Ban manusig kami karing usuk ning banal a kapulungan. Ginu, saupan mu kami. Ban manatili kami karing pibale-bale mi. Ginu, saupan mu kami. Ban dumayu kami 1 metro karing tau. Ginu, saupan mu kami. Ban pangilagan mi la ring lugal a dakal a tau. Ginu, saupan mu kami. Ban ingatan mi la ring katawan mi at ding karing mal kekami. Ginu, saupan mu kami. Ban idake mi ing atyu kekami karetang ala. Ginu, saupan mu kami. Jesus, Anak ning Dios a mabie. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, pakapakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, pakapakiramdaman mu kami. Para king kayadwanan ning kekatamung Santo Papa i Francisco, Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintulirnan na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang mabie Dios, alang kapupusan a kabulasan ding talasalpantaya, pakiramdaman mu la ring panalangin mi para karing talasuyu mung masakit. Pagkalaman mu la, ipanigapu mi keka, ban kanita, kambe ning kabulasan dang mibalik, apasalamatan da ka busal ning banal a kapulungan mu. King kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, metung a Dios, manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Taya pu ing novena para king Virgen de los Remedios. Talakad tamu pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming meitan, at ing sablang bansa dian mung kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Siklaud tamu pu. King uli ning tanda ning banal a krus, karing masama kekami ikabus mu kami, Ginu ming Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ibpa ning pakalulu, kawangis ning bulagsak a anak, pibabalik ku keka at ngakung mangamanu. Mikasala ku laban keka, at e na ku mu naman karapat-dapat mayaus anak mu. Kristo Jesus, talapangabus ning meto yatu, manalangin ku kambe ning sisising tulisan, a nu kaninu me pengaku ing paraiso. Ginu, ganaka mu ku king kayarian mu. Banal a Espiritu, sibul ning lugud, kaklis ku keka kambe ning kapanaligan. Padalisayan me ing pusu ku, at saupan mu kung lumakad antimong anak ning sala. Panalangin king aldo-aldo. Lusuk a katas-katasan a Birhen Maria, Indu ning Kapaldanan, sibul a e metatyat, ilug a maragul, a panibatan na ning pakalulu ning Dios, gagalangan da ring anghel, at pupugayan da ring banal. King malmung arapan at king maragul a kagalangan, magsakabya ing alang anggang pasalamat a melalang. Adwan na keka king pakaluluan me ining mamantakasi keka, bakang lungkas a lugud, kalinis-linisan a Indu ning palpikasala, tula ra ring malungkut, mapanyaup king ganang kamanistilan, papasyag kung talasuyu mu ku, ingatan mu ku't ampunan, ban asuyuan da ka. At apakiabutan ku ing aduan ku kaniting novena, nung makatula king Anak mung Jesus, layun makarangal at makaligaya keka. Amen. Kalugud-lugud a Birhen Maria, mitmu king alang anggang grasya, dangalan ning patriarka, masaplang lalu karela, pupurian da ka at pasalamatan, pauli ning lubus mung kapamintuan king kautusan ning emperador. Miras ka karin king balen ning maragul a kalukan, Beit me ing Ari ning alang angga, bugtung a Anak ning Dios, Anak e ne man king metung a mipaimburisan a lukib, nung ya karin king makiput a lalabangan. Ibat keti kimua mung tula ing yatu't banua, diwa't saya ning angeles ampon tau. Pauli ning e paisip a tulang kimtam na ning kalinis-linisan mung kaladua, kaniting mapalad a oras, aduan ku pu keka, lusuk a Reyna, pagkalaman mu king ditman mu, king kapamintuan mu, ba kung apamistulan ding sablang bage keti king yatu. Makanyan la naman ding mipabanalan arapan ning Dios ding dakal pauli ning metung mung katau. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Galacia. Dapot inyang miras na ing mituldung panaun, ing Dios tinubud ne ing Anak na, mibait ya king metung a babai, mibait ya king sakup ning batas, ba na lang atbusan ding sasakupan ning batas, at ba na katamung papalyarian mayampun anting anak ning Dios. Bilang katibayan king ikayu, anak na kayu, ing Dios tinubud ne ing Espiritu ning Anak na karing pusu tamu, ing Espiritung mamaus kaya, Abba, ngana wari, Tatang. Iti ing makapalyari king ikayu, anak na kayu, e na kayu pin alipan pa, at nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na naman kekayu ing sablang mangaintulid karing anak na. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu ya keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu ya keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu ya keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu ya keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu ya keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu ya keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu ya keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu ya keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu ya keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Panalangin a kawakasan king balang aldo na ning novena. O Indung Birhen Maria, Reyna ning banua't yatu, Indu ning Dios, pagparalampu ku king lubus a kapakumbaban a mitmung kagalangan. Pakiabutan mu sana king pakamalan mung anak, ing grasyang aduan ku keka. Ing pagkalaman mu lang mabie kasalpantayanan, ding e bininyagan. Isaplala me't isilad ing banal a kapulungan, patibayan mu la lub ding Kristianu, paimaga at pamikametung ding manungkulang bininyagan. Pakayapan mu la ring salunan, patapangan mu la lub ding maging alu, sampat at damla king panaun, palakwan mu ing salut, palabungan ing kayatinan a ikasulung ning kabanalan, pamisama king kasalanan, kapagsadyan king kamatayan, lalung-lalu na ing masikanan mung saup at maulagang bendisyun ketang makatakut a oras ning matalik a pamagsulit. Ban king mayubung pamagampun mu ibat banua, a nung nu ka magari, akamtan mi ya pauli ning pamantakasi mu, ing mal mung Anak, a kagum ning Ibpa, ning Banal a Espiritu, angga king alang angga. Amen. Kagalayan para king kapaldanan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing taung mikasala, kinaul nang kasiran na, at ban keta mayatbus ya. Ing Dios depat na mu keka pu, Birhen a nuan, karin ya kusang miniral. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepabalu nang Gabriel, karin Juda ume kapin, ba meng panuanan tambing ing kabuktut nang Isabel, ita pawa mung tiparan, Mariang kabanal-banalan. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Karin Belen miglakbe ka, ketang bilin memintu ka, aral mu kekami ita, king bakeng tumulad keka, maragul a kasakitan, kimtan mu ketang lakaran. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Lugma karin piramdam mu, busal ding mabanding tau, ditman alang pakalulu, kareta ning panigapu, inya king lual ning balayan, karin ako miglayunan. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ketang templu me dinaun, king Dios ing kekang pungul, piramdam mu at pigmalun, itang ula nang Simeon. Dapot ing Dios lub na ngan, ing lub mu metula naman. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Maragul a lungkut, sakit, inyang kabudya mewaglit, ing anak a kekang beit, penintun ye ikong Joseph, king templu ya atuklasan, tuturu ketang katutuan. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Imasdan da ing doktrina ning Berbo ipanaral na, ing panun king lasa na, dimdam mung makalapit na, itang kekang karaingan, pawangang kapakumbaban. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Binintangan dang aske na, Jesus ing pangatau na, pinluran at bitbat de pa, pawa nang pibatay ita, e minulad katayaman, ing Korderong mamu asal. O Indu ning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepasilad da't pigisan ing bagsik da at sengilan, detang tutung tampalasan, kang Jesus dongan pemisan. Purian taya't parangalan ing menatbus kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamanatbat da keya, tikpan da itang lupa na ketang basan a pupura, at saka re pitunganan koronang suksuk ketanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kukulyo rang ulit-ulit at aduan de datang sukib, ngara alang pangapildis, i Jesus mate yang pilit, ing Ginu kanita naman e bubulad katayaman. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing pastul pangabihag na, ring obehas misalbag la, pibatan nang sakit lasa, uli ning kekatang sala, itang keyang kasakitan, sukat tang panambitanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ing king sala ta mengabus, lubas ya't sugatan, lubus, birian nang mipakaku king krus, uli ning sinta nang lugud. E pasabing kalumbayan king nanumang kasakitan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing sakit na ampon lasa, migwagi yang alang angga, i Jesus ing kaladuan na. Tangisan tamu't sisian ing depat nang kasalanan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Kanitang subli yang mie, pepatilip yang tiwase, keka pu Birhen a sugi, ing tula mu alang anti, ing sala at kaligayan, Ginu keka pung tengalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Panganap na't miustu ing 40 aldo, pepaitas ne pin tutu banua i Jesucristo, ikit da iti't tengalan ding apostoles ilangan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yatu at king banuang imperyo, ing luluklukan mung tronu, matilu yang e mu nanu, mabilug a kabinagan, ikang keyang patulunan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan, o batuin king kabanalan. O Indu ning kapaldanan king nanumang kasakitan. Daun. Kanunuan ampong kalinis-linisan a Indung Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkut, kapaldanan ding salunan. Akilala ra ngan sana Ginu, tuyag ing saup mu, ring alang anggang makasusi king pamagsag mung de los Remedios. Ipanalangin mu kami, Birhen a makanunu karing salunan. Ba mi lang apaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. Panalangin. Aduan mi pu keka, O Dios a Ginu mi, king ipagkalam mu karing talasuyu mu, ba ming akamtan ing makaparating kabanalan, king kaladua ampon katawan, at king uli ning maligayang pamalmilatan na ning kanunuanan at kalinis-linisan a Birhen Maria, mikabus kami sana kaniting kasalukuyan a kabiguan, ampon apakiabutan mi ing ligayang alang angga, king uli nang Jesucristong Ginu mi, a mabibie ampong magari kambe mu, ampo ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Litanya ning Nuan a Birhen Maria. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios Ibpa ning banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak, talapangabus ning yatu, pakaluluan mu kami. Dios Banal a Espiritu, pakaluluan mu kami. Banal a atlu, metung a Dios, pakaluluan mu kami. Banal a Maria, panalangin mu kami. Banal a Indu ning Dios, panalangin mu kami. Kapuri-puri kareng sablang birhen, panalangin mu kami. Mepiling anak ning Ibpa, panalangin mu kami. Indu ning Kristong Ari, panalangin mu kami. Ligaya ning Banal a Espiritu, panalangin mu kami. Birhen anak nang Sion, panalangin mu kami. Birhen maluka ampong mapagkumbaba, panalangin mu kami. Birhen mamu ampong mapamintu, santu. Panalangin mu kami. Alipan ning Ginu. Panalangin mu kami. Indu ning Ginu. Panalangin mu kami. Kasaup ning mengabus. Panalangin mu kami. Mitmu king grasya. Panalangin mu kami. Sibul ning leguan. Panalangin mu kami. Pialimbawanan king kayapan pangatau. Panalangin mu kami. Alang kasimparang bunga ning kaligtasan. Panalangin mu kami. Ganap at alatuki nang Kristo. Panalangin mu kami. Alang musing a larawan ning banal a kapulungan. Panalangin mu kami. Babaing mikakaliwa. Panalangin mu kami. Babaing mimalan king aldo. Panalangin mu kami. Babaing mikoronan karing batuin. Panalangin mu kami. Mamung indu. Panalangin mu kami. Maganakang indu. Panalangin mu kami. Kekaming indu. Panalangin mu kami. Tula ning Israel. Panalangin mu kami. Aslag ning banal a kapulungan. Panalangin mu kami. Pagmaragul ning kekeng lahi. Panalangin mu kami. Talapamilatan ning grasya. Panalangin mu kami. Talasuyu ning kabanalan. Panalangin mu kami. Talapamingwa ning balayan ning Dios. Panalangin mu kami. Reyna ning lugud. Panalangin mu kami. Reyna ning pakalulu. Panalangin mu kami. Reyna ning kapayapan. Panalangin mu kami. Reyna ning anghel. Panalangin mu kami. Reyna ring patriarka ampong propeta. Panalangin mu kami. Reyna ning apostol ampong martir. Panalangin mu kami. Reyna ring kompesor ampong birhen. Panalangin mu kami. Reyna ring sablang banal. Panalangin mu kami. Reynang mipagagling alang bakas kasalanan. Panalangin mu kami. Reynang miyuli banua. Panalangin mu kami. Reyna ning meto yatu. Panalangin mu kami. Reyna ning banua. Panalangin mu kami. Reyna ning katawan. Panalangin mu kami. Reyna ning pamilya. Panalangin mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ikabus mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, O Ginu. Panalangin. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu pu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bugkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Virgen de los Remedios. Ba mi lang apaintuliran a bangnan ding pengaku nang Kristo. O Dios ning pakalulu, pakiramdaman mu la ring panalangin ding alipan mung peparangal kang nuan a alipan mung Maria, antimong Indu ampon Reyna, pagkalam mu sana king kapamilatan ning grasya mu, ing asuyuan da ka, ampon ding kapara ming tau keti king yatu. Layun kami sanang matanggap king alang angga mung kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin king Santo Cristo del Perdon y Caridad. O Jesus a mipaku king krus, pauli ning lugud mu king tau, at bunga ning pamanupad mu king kaburian ning Ibpa mu, at dininan sikanan ning Banal a Espiritu. Aduan mi keka ing pakiramdaman mu ing panalangin ding taung manigapu at manyawad kapaldanan keka. A babansagan dang Santo Cristo del Perdon y Caridad, aduan mi iti king lagyu mu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu, i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mi pu kekami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Ginu ming pakalulu, uling malugud ka kekami. King Ibpa, ipamilatan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan king nanumang kasakitan. Ipanalangin mu kami. San Jose, ibpang talaingat ning Ginu, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan ku, kapatad. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kapitung aldo ning nobenaryo para king Nuan a Birhen de los Remedios. Kambe da pu ring kekatamung ipanalangin, iyabe tala pu ring makatuking intensyon. Para king kapasalamatan na ning buung parokya na pu ning Blessed Trinity, para king kapasalamatan nang Antonio Principio and family, Flynn and Liz Ordonez, JP Manlutak, Arnold and Melissa Soliman family, Elmer and Chat Sambile family, para pu king special intention nang Lou Malyari, Edmar Messina, June Ordonez and family, Alma Lingat Kagampang and family, Rose Bell Ponyo and family, Punsalan family. Para pu king malagwang kapaldanan ding kapatad tamung masakit, lalung-lalu na pu king kekatamung kura paroko, Reverend Father Larry Miranda, Arnel Nakpil, Father Enrique Lusung, Perlacitas Lusung, Jennifer Cristobal, Rito Isip, Aida Isip, Jose Lingat, Lolita Gomez, Carissa Sioso. Ipanalangin tala naman pu ring kapatad tamung meyaun na bie, lalung-lalu na i Cordelia Viray, Juanita, Victoriano Lusung, Villamor Tila, Bonifacio at Iluminada Sagum, Albert at Elizabeth Soliman, Conrad Rivera. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masapit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan. Ban makasuyu kami karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu la sanang alang anggang kapaynawan detang meyaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigupu mi keka ing patuknangan mu na sana ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu na ning Dios. E mu sana paisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Talakad tamu pu para king paunang misa. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, ing pamikayagum na ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu kekongan. Mayap a yabak din pu, Among. Makatipun tamu ngeni keti, ban king upayang idaun taya iting misa, timung kapasalamatan king Apung Ginu, lalung-lalu na ing kalam ning bie a mipapagkalub karing sabla. Kaniting panaun a nung nukarin pagsadyan taya ing aldo nang kebaitan ning Nuan a Virgen Maria, ing Virgen de los Remedios, ing patulunan ning lalawigang Kapampangan, panyawad talang kasaupan ding sabla, pagkalam na sana ning Ginu ing kapaldanan para karing sablang masakit, tagkilan na sana bang mibuklat ing ganaka at lugud. Panalangin tala kaniting misa tamu pu ding kapagnasan at intensyon da ding kapatad tamung menibatan king parokya na ning Blessed Trinity king Pilar Village, kambe da ring kayang kura paroko, i Among Larry. Panalangin tala naman ding sablang talasuyu, lalu na pu kaniting kapagsadyan para king aldo na ning koronasyun na ning Virgen. Iduku tala ngeni ring kekatamung buntuk, mitmung kapakumbaban tala ngening panyawad pakalulu ampong kapatawaran ding sabla tamung pamikasala. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ginu ming Dios, keka ing ustisya at pakalulu mitatagpu. Kambe ning e pasabing lugud, linigtas mu kami king kamatayan at inangung makirake king bie mu. Ibuklat mo ring mata mi karing kapagmulalan a papalad na ning bie iti arapan mi, bang asuyuan da kang alang takut at ayaus da kang Dios a Ibpa mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Sabian yu king ninumang miminalub, siknangan mu ing lub mu at e ka tatakut. Daratang ya ing Dios, ba na kong iligtas. Daratang ya ban ding kekong kasalang keya yang parusan. Manakit la ring bulag, at ding maklak makaramdam la. Ding pile lundag la at terak, at detang pipi gulisak la king tula ra. Magus ing danum libutad ning disyertu, maging dagat-dagatan ing mapaling balas, at ing malanging gabun kumatmu yang sibul. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Potang ing Dios nang Jacob mamatul ya, papanig ya kareng malulupig, at babie yang pamangan karing danupan. Ing Ginu ya ing mititimawa karing bihag. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Pasala na la mata ring bulag, babangun na la ring mebigu. Ing Ginu kaluguran na la ring makatuliran. Ing Ginu ingatan na la ring dayuan. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Sasaupan na la ring mebalu at mengaulila. Dapot ing balak ding marawak lilipulan na. Ing Ginu mag-ari ya king kapilan pa man, ing Dios mu, o Sion, mag-ari yang alang angga. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Kapatad, Antimong talapaniwala king Ginu tamung Jesucristo, a Ginu ning ligaya, sukat kong parehu lawe karing tau. Alimbawa, ing metung a taung makapiblas masanting at makisingsing gintu, linub ya king kekong sinagoga. Kayagnan na, dinatang ya ing metung a pakakalulung galut-galut a pamiimalan. Nung lalu yeng atensyunan ing taung makapiblas masanting, at sabian yu keya, "Keni ko pu lukluk, masanting ya ing luklukan a ini." Dapot king taung pakakalulu at galut-galut a imalan, ngayung sumabi, "Keta na ka mu talakad," o kaya, "Lukluk na ka mu king lande." E ko maging parehu lawe at mali ko panugali. Lawan yu, kaluguran kung kapatad, ding lalawan nang pakakalulu ning yatu, ila ring pinili ning Dios para mibandi la king kasalpantayanan at magkamit king kayarian a pengaku na karing malugud keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu at parangalan ing Mayap a Balita. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. I Jesus penaral ne ing mayap a balita tungkul king pamag-ari ning Dios. Pepakayap na la naman ding tau king miyayaliwang sakit at kapanamdaman. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pamagbalik nang Jesus ibat king distritu ning Tiro, linabas ya Sidon at tinaglus ya king dagat-dagatan ning Galilea. Dinalan ya king sakup ning Decapolis. Dela re keya ing metung a lalaking maklak at pipi, at tinawad da kang Jesus ing itumpak ne sa ing gamat na kaniting lalaki. Kelilwan neng Jesus ing lalaki karing dakal a tau. Binili no ring taliri na karing balugbug ning pipi, linura ya, tsaka ne tigkilan a dila. Kaybat tinalanga ya banua i Jesus, mengisnawa yang malalam, at sinabi na king tau, "Efata," ngana wari, "Mibuklat ka." Kanita mu rin, ing tau mekaramdam ya, milako ing pangapipi na, at mekapagsalita yang malino. Inutus nang Jesus karing tau ing e ra panyabian iti kaninuman. Dapot nung kapilan no babawal, kanita ra lalung pemalita. Mengapamulala lang e mu nanu, at ngarang sinabi, "Makapagmulala ing sablang darapta na, makaramdam no ring maklak, at makapanyabi na la ring pipi." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta pu at makiramdam king homilya. Ngana pung midadalit ning dalit a pakibat para kekatamu, purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Ulitan taya pu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Aliwa pu talaga yaku ing magmisa para ngening kapitung aldo, nune makatutuk ya pu ining aldo ngeni kareng parokya na pu ning Blessed Trinity keni king Pilar Village, at supposed to be ing manimuna ya pin ing kura paroko i Among Pot. However, pilan pa mung aldo ing milabas inyang migsakit-sakit ya ing kayang atyan, nya pin pu atiu ngeni king hospital. Pakiabe taya pu karing kekatamung panalangin i Among Pot, na sana pagkalam na ning Apung Ginu ing malalaguang kapaldanan para kaya. Kaybat pu kanita, ing tutuki inyang abalu da pung i Among Pot, e ya makatagun kaniting misa, ing supposed to be magmisa, ya pin pu i Among Carti, ing keni pu king Bahay Pag-ibig. Nandin pung bandang kaugtuan, tinggap ke ing kayang aus, at mekisabi ya na e ya naman makadatang. Nya ala ku pung choice na nune ing manimuna, wa mat pu halus pang-apat ku ne pung misa ini pu. Welcome pu king kekaming parokya, keti king parokya nang Apo Senti. Palakpakan tala pu ring balang metung. Isip-isipan ku pu, e ku yata midinan pamikatagun ngaku, ing e ku makapagnovena para king balayan ning Dios keti king lalawigan Kapampangan na maka-live stream ngaku. Pero kaganakan ning Apung Ginu kasi e man pu mepupus ining novena, midinan kung pamikatagun, ne pu. Nya, sidya na marahil ning Apung Ginu iting kapagnasan para ngening oras a iti, aku pu ing kekayung maging karungut, ne pu. Cruzada de Penitencia y Caridad, Makanyan taya pung balu ining kekatamu pung pagmasusyan, ing Cruzada de Penitencia y Caridad. Na penimunan na ning kekatamung minunang obispo, i Bishop Maria Cesar Guerrero, at mekad ining kapagnasan ban king upayang gisingan itang lugud at masabal lingap karing tau, lalung-lalu na karing Kapampangan. King kanaku pung lawe, meging matagumpe ya, uling anggaman ngening kasalukuyan, e pu, itang lugud, tang malasakit, tang masabal, pilit tayang babianan anggaman ngening. Asno pu kasanting ding pamamasa tamu ngening kapitung aldo. Pero mag-focus ku pu king metung, kening ebanghelyu, ne pu. Ing ebanghelyu nang San Marcos. Nung nukarin nganang magkuwentu pu kekatamu kaniting novena, dinalo ya, minta ya ing Ginu tang Jesucristo king metung a lugar, Decapolis, karin ya kanu mipabanda, karin ya pu memasyal. At king pamamunta na ning Ginung Jesus karin king Decapolis, kabud dimdam da ring tau ing atyu karin, agad-agad dela re ing metung a lalaking maklak at pipi, at inawad da kanu king Ginu tang Jesucristo ing tagkila ne ining maklak at pipi. Dela ne. Balu yu pu deng maklak ampong pipi, the deaf and the mute? Anya pung seminarista ku, midinan ku pung pamikatagun para mag-apostolate karen deaf and mute. Atyu ku kanita pu keng theology, anyang ing apostolate ku, kayabe ku la deng deaf and mute. Pekikwanan ku pung menigaral sign language, but very few itang atatandanan ku namu. Uling pung nung e mu kasi pa-practice tang sign language, eventually, makalingwan. Pero metung pu karing apansinan ku, kareng deaf and mute, karening maklak at pipi, ne pu. Nung e mu la pu luban ketang karelang yatu a yamanuan tamu, magkasakit mu lang pakiintindian. Because they could hardly communicate. E la makapag-communicate masalese para kekatamung normal a magsalita, makaramdam. Balu yu pu ring ing pagumpisa na, ing original intention na ning text kareng cellphone, e ne man pu para kekatamu talaga ita, kekatamu magsalita. Ding cellphone, atatandanan ku pu, way, way back in the 90s, inya pung introduce da la ring cellphone at kaybat atin kang text. They were actually intended for the deaf and mute. Because when you text a person, ing pung deaf and mute, malyari neng basan. Inya pin atatandanan ke pu itang metung a mumunang patalastas inyang lumwal la pu den, ne pu. Ding talagang mipag-text, ya pin deng deaf and mute, because they could not hear and they could not speak. And so, ing pekamasanting dili, i-text de. Nya pin pu keta pung patalastas a ita, ne pu, pigalo-galo neng makanyan nitang artista, and then linub yang makanyan itang text na, nyang abasa ne, tiniman ya, ne pu. Bandang tauli, mas mahilig ta pa kareng deaf and mute a mag-text. Itamung magsalita, mas pinili tamu ing maging deaf and mute. Nya pin pu ngeni, ne pu. Halus tatalnan do ngan ding karelang cellphone. It was really intended to communicate, makipag-ugnayan. Kening kuwentu na ning ebanghelyu, uling ala pa naman pung cellphone ketang panaun na ning Ginu, it was actually difficult for this man to communicate. Pagkasakitan na talagang idulug, ilapit, nung nanu itang atyu king lub na, nung nanu itang panamdaman na. Mayap namu ating maganakang tau, at deni kanu ding migdala kaya. Linapit de king Ginu itang pipi at maklak. At inyang linapit de king arapan na ning Ginu, kapamilatan da, pisyag da nung nanu ing atyu king lub na ning lalaking a iti. At nanu ya ita? Panyawad deng kasaupan. Uling ngana ning kuwentu kekatamu, dela de, linapit de, at inawad da ing tagkila ne ning Ginung Jesus. Tagkila ne, which is a sign of blessing. So, panyawad deng bendisyun bayang mipaldan. Ita pu ing buri kung gamitan tamung antimong metung a pamigunam ngening oras a iti. Na nung nukarin dakal kekatamu pu, ngening panaun na ning pandemya, e ta makapagsalita, e la makaramdam, lalu na pu ding atyu karing isolation facilities. Dening kapatad tamu maka-intubate, ding mituran king COVID, na nung nukarin talagang e da rugu apasyag nung nanu ing atyu king pusu, nung nanu ing atyu king lub da. At ninu ngeni ding maging instrumentu? Itamu pu. I think that is a mission. Metung ya pung mission ita na malyari tamung gawan, gampanan ngening panaun a iti. To be an instrument. Ikeng maging dalan ban king upayang dening e makapagsalita, dening e makalapit king Ginu, kambe mu, milapit la. Nu pu kagaling ding keng media tamu ngeni. Ne pu karagul ing papil a gagampanan da ding atyu king media ngeni. Like, ngeni pung oras a iti ning live streaming a ini, they become an instrument. Ban kanita dening e makapunta, deng e makalapit, dening e makaratang, kapamilatan da, miyatdanan la kening grasya. Kapamilatan da reni, dening anak, dening manigobra, miyatad ya ing amanu ning Dios. See, every one of us is being invited to do a mission in life. Ing atin tamung maging misyun king bie. And this time, it is very clear in our gospel for today na kapamilatan mu, ikeng maging dalan bang milapit la king Apung Ginu. Kasanting na pu. Kabud ikit ne ning Ginu ining lalaki, at makalawe ya kaya, ne pu. The Lord was able to read between the lines. Abasa ne kapilubluban. Nanu ing depatan na kanu ning Ginung Jesus? Sadya-sadya, Pota pung atin lang dudulug at lalapit, masakit ya ita, alipanan ning demonyu ita, agad-agad, agad-agad king akakit da ring tau, tagkilan ne, uluan ne. But in our gospel for today, e makanyan ing gewa na. Makapagmulala. Sabi na kekatamu ning ebanghelyu, kelilwa ne. Kelilwa. Leko ne karetang taung dakal a reta at pekisabian ne ketang ila mung adua. At inyang ila mung adua, ginawa yang ritual ing Ginu. Ngana pu kekatamu, tigkilan na la ring balugbug, kaybat linura ya, tigkilan ne ing kayang dila, mengisnawa yang malalam ing Ginu, at nganang migsalita, "Efata, mibuklat ka." At mibuklat la ya ing lalaki, at mekapagsalita ya, mekaramdam ya. King pangabuklat na, mipaldan ya. Efata. Ulitan yu ne mu pu. Efata. Ikayu ngan pu. Nang mepata. Efata. Ikayu pu. Mibuklat ka, ngana. Be open. Ne kaimportante pu ining sasabian na kekatamu. Mibuklat. Anyang mig-lockdown, migpandemya, dakal la pu ding misara. Dakal la sera. Unfortunately, maging itamu, minyera tamu. And we isolate ourselves. But the gospel tells us, be open. Uling king kekang pangabuklat, karin mu nabangnan ing kapaldanan. Halimbawa, kekayung talasawa, balu yu pu ini. O. Ustung ing metung a talasawa, pegumpisa nung sera ring balugbug na, tinikum ne ing asbuk na, sera no ring mata na, at pati ing pusu na. Nukarin papunta itang pamiyutus? E wari pu, papunta ya king pamikawani. The moment you close everything, basta minyera ka, then papunta ya ketang kasiran. Nya pin kekayung talasawa, ne kaimportante. Potang ating bage a e yu aintindian, atin kong panamdaman, you have to be open. Sabian mu itang atyu king lub mu. Pasyag mu nung nanu itang atyu king lub mu. Uling the moment you close everything, then lumaut neng lumaut ing lub yu king metung at metung. Makanyan na katamu ngening paganaka niting kabengian, ne pu. Be open, ngana. Mibuklat. Nya pin, anyang ding kapatad tamu, lalu na pu ding frontliners, they started to open. Pepalto lang masabal. Liningap da la ring masakit, agyang delikadu. And then we begin to open our lansenas. Detang amanuan tamung community pantry, memuklat la ring aliwa karing karelang lansena. Nanu ing ikit tamu? Di ba dakal tamu ikit mipaldan? Dakal tamu ikit kinayap a kabilian. Because we begin to open. Makanyan ya naman pu ing krusada. Ing Cruzada de Penitencia y Caridad, pasyag ne para karing sabla. Buklat, buklat. Aklat yu la ring kekong pusu. Inya pin pu itang masabal at lingap, itang lamak a yamanuan tamu. Potang dadalo ya kekatamu ing krusada, tatagkilan ne ing pusu ning balang metung. At potang pepaburen tamung tigkilan na katamu ning Apung Ginu, kambe na ning krusada, magumpisa tamung mamuklat at magumpisa tamung midake. O, yan pu ing legua na niting krusada. At sana ngening panaun a iti, kabang itamu pagsadyan taya pu iting aldo nang kebaitan ning Indung Birhen. O, be open. Buri ye pung maging makabaldugan ing pamagnovena yu, lalu na pu, midinan tamu pung pribilehiyu. Not everybody has the privilege para tumagun kaniting novena, ne pu. And I just hope this privilege na mipapagkalub kekatamu, aku pu personally, I am very thankful. Pasalamat ku king Apung Ginu. Madagul, madagul a grasya, pribilehiyu. But at the same time, it's a big, big responsibility. Madagul yang misyun ing mipapasyag, ing mipapaganaka kekatamu, lalung-lalu na a atyu ngeni keti. Nya pin, sana iti pung, iting pamigunam na miyayampang kekatamu, ne pu, magsilbi yang maragul a inspirasyun. Na kauli tamu karing kekatamung pibale-bale, let us always be reminded of the gospel for today. Ephphatha, be open, ngana ning Ginu pu. At king pangabuklat, mipaldan. Amen. Talakad tamu pu. Pasyag taya ngeni ing kekatang kasalpantayanan. Itamu ngan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampo king yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mitmung kapanaligan king Ibpang atsu banua, a parating makiramdam king aduan-aduan tamu king lagyu nang Jesus. Karing balang panalangin ing maging pakibat tamu, pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Itamu ngan. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Para king Santa Iglesia, ban e tala mu luluguran ding kalulu at pagmasabalan, nune bagkus magsalita tamung mitmung tetagan, potang madadakurak la, ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing kekang balayan, O Ginu. Para karing talaturu king kasalpantayanan, ding pari, madre, katekista, maestra, ing ila mismu makiramdam la king amanu ning Dios, at ilipat da iting mitmung kapanaligan at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Para karing kalulu, ding masakit, at ating kapansanan, ban karela Akilala taya at matulang tanggapan ing magdusang Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Para karing maklak at bulag, karing aliwang tau, at king karelang lugud at pamangailangan, mibuklat la sana ding mata ra at balugbug karing pibandian ning lugud at pamandake karing kapara rang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Para kekatang ngan, ban ding tigang tang pusu maging maganaka la at malunusan, kawangis ding pasbul a makabuklat para karing anggang tau at king sablang pamangailangan. Ipanalangin ta king Ginu. Pakiramdaman me ing balayan mu, O Ginu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios, Ibpa mi, pakiramdaman mu la ring panalangin a dudulug ning balang metung. Tanggapan yu pu sana deting kekaming kayaduanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, kapatad, bang ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios ning kapayapan at lugud, mananu na sanang ing daun mi pagdala na kang tune kapanyamban at pamakisanmetung na keka, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu la ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami bang ipakilala mu ing kekang dangalan. At agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan bang makapagbalik ke lub keka. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angheles karing banua, daralit da ing kekang ligaya layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngatamu ngan kakanta. Pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna, Hosanna in excelsis. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna, Hosanna in excelsis. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, Deus Sabaoth. Siklaud tamu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning kekang Banal a Espiritu, ban para kekami magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Talakad tamu at ipasiag ing misteryu ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie, ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapakumbaba mi naman pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, bang miganap ya sana king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, i Apu Setu, ing kekaming Obispo Emerito, i Among Larry, ang kekaming kura paroko, ding sablang pari, at ding sablang pamilyang tinipun mu kambe na niting Eukaristia. Ganakan mu la naman pu ring kapatad ming pepainawa na, manenayang subling mie, at ding sablang mengayangu na bie. Tanggapan yu la pu sana king maligaya yung arapan, pakaluluan yu ke ngan, gawan yu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kambe nang Maria, ing Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a keyang esposa, kayabe da ring apostol at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian, king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Mitmung kapanaligan ngeni, maus tamu king kekatang Ibpang atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, Kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu tang Jesucristo, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iyampang taya pu ing kapayapan king metung at metung. Pakamalan kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, ing Ginu tang milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na katamu sana king bie alang angga. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ginu, ing amanu mu't sakramentu, pagkaluban da keng pamangan at bie, mananu na sa nang deting regalu ning kekang Anak, tairan da keng makirake king keyang bie, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk kayu pu saglit. Mumunan dili, dakal pung dakal a salamat kekayu ngan pung tinagun para kaniting kapitung aldo ning novena, lalung-lalu na king pamanimuna da pu ding menibatan king parokya na ning Blessed Trinity, keni king Pilar Village. Palakpakan tala pu. Ipaganaka ku mu pu na keng pung September 8, ing tanging malyari tamu pung agawa, magsakripisyu tamu pu, migising tamung maranun, alas 4 na ning abak, miblas kayu, buklat yu la ring kekayung cellphone, at makiyagum kayu pu king misang maganap king kekatamu pung lugar keti king parokya nang Apo Senti pu. E yu pu gagawan biru, uling ne pu kaimportante tang kayabe kayu, lalung-lalu na pu ngening panaun a iti na talagang manyawad tamung saup. So, mamuklat kayu pu karing kekayu pung pibale-bale, i-tag yu la, i-share yu la karing kekayung kakilala, ban kanita pu, agkat yu la makisanmetung keng September 8, alas 5 na pu ning ganing aldo. So, ita pu ing panyawad kung saup, at sana karing e gana-ganang mekaramdam, mekiyagum kaniting misa, o ita pu ing kekatamung gampanan, ne pu. Alas 5 ning gatpanapun, itamung Kapampangan, e gana-ganang magdebosyon king Virgen, makiyagum, makisanmetung, para ketang maganap a misa pu. Kakadwa, e ye pu kakalingwan ing kekatamung misyun. Ing misyun tamu pu, ilapit tala, idala tala. Nung makananung ing Virgen Maria, lalapit na katamu at dadala na katamu king kayang anak i Santo Cristo del Perdon, makanyan tamu naman ing kekatamung gampanan. Siklaud kayu pu ngeni, tahimik, taimtim talang pangadi, ring e gana-gana, lalung-lalu na ring masakit, at kaba pung midadalit lang kapurian ding kekatamung choir, insensuan ku la pu ding imahen, at kaybat mangadi kayung taimtim. Nung ninuman ding papangadi kekayu, ilapit yu la, idulug yu la, panyawad talang saup ampong bendisyun. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga tian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na ko kapayapan. Salamat king Dios. Palakpakan taya ing malugud a Dios. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubud. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami Ginu king misyun mu. Ume kami king aslagan, na king amanu mu suyuan ding mangailangan. Ala ning munag mantabe king dalan, palablaban ing misun para king Ginu. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubu. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian, tangu kami, Ginu, king misun mu. Ipagkalaman ban midake at biayan, masabal, hustisya, kapayapan. Ing lugud tamu king sabla yang tanda ning kekatang kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubu, masabal, hustisya, kapayapan. Arapan tamu ing masalang bukas. Salamat king limang siglung kasalpantayanan. Darala mi kalam ning pangatubu. Sabla mi ngan, babie mi ngan, dapat angga king katataulian.